Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi wa rasulihil mab'utsu rahmatan lil alamin, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa min ardi Filistin, linuriyahu min ayatihi ibratan linnasi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul qawiyyul matin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad, habibi rabbil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi thayyibin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Pertama sekali, mari sama-sama kita persembahkan puji beserta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa dengan kudrah iradah Allah, dengan anugerah rahmat dan curahan nikmat keu geutanyoe bandum, serta maunahnya Allah kepada geutanyoe bandum, sehingga bak malam nyoe geutanyoe mantong neubi keumampuan oleh Allah untuk menghadiri acara nyoe. Dengan bantuan Allah, geutanyoe mandum malam nyoe sehat walafiat dalam rangka menyukseskan agenda dakwah peringatan Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan malam nyoe merupakan penutupan sayembara atau perlombaan acara bak dayah geutanyoe nyoe. Semoga saja peue nyang ka lheueh talakukan meurumpok sempurna ridha dan rahmat sekaligus pahala daripada Allah Subhanahu wa Taala. Salawat masalam untuk Nabi geutanyoe nyang mulia, mulia that-that droeneuh nyan neupeumulia oleh Allah. Mudah-mudahan geutanyoe sebagai umat Nabi juga mendapat kemuliaan daripada Allah. Geutanyoe nyoe khaira ummah, sigét-gét umat. Maka meunyoe kana pengakuan agama geutanyoe umat nyang gét, nyoe tinggai tapeutimang sagai, Teungku. Tapeutimang sagai keudroe tajaga beugét, beuteutap beugét. Donya beugét, óh tawoe bak Allah peunteng lom beuleubeh gét. Sabab soe mantong nyang gét lam donya, nyang gét nyan kon ukoran bak agama. Bila mana geutanyoe peugah lé gob tanyoe ureuëng gét lam donya, tapi kon ukoran agama. Meunyoe kon ukoran agama, nyoe goh teuntée gét bak Allah. Keutika gét bak manusia, gohlom teuntée gét bak Allah. Tapi meunyoe ka gét bak Allah, nyoe pasti gét bak manusia. Oh, na sit ureuëng gét bak Allah, tapi hana gét bak manusia. Bak jih hana gét, mungken Teungku hana sesuai ngon selera ureuëng nyan. Nyang peunteng that-that adalah nyang tamita ridha Allah. Ureuëng syik bak meutuwah ayah yang berbahagia, selanjutnya lé geutanyoe sabe-sabe meuseulaweuet kepada Rasulullah. Kon hanya tapeugah nyoe salawat salam kepada Nabi, tapi hana tabaringi ngon seulaweuet. Beukayém seulaweuet kepada Rasulullah, beuleu that-that seulaweuet. Leubeh-leubeh bak malam Jumat, neupeugah lé Nabi, "Aktsiru minas salati alayya." Tapeuleu lé gata seulaweuet keu ulôn, tapeuleu. Makna tapeuleu berarti geuanggap tanyoe ureuëng nyang sering baca seulawat. Teutapi inoe nyang geupeugah lé Nabi, beuleu. Ya, dumna le lam hadis nyoe hana geupeugah dikna jumlah. Tapi beuleu, meunyoe biasa beurasakan taseulaweuet lhée goe, tatingkatkan 9 goe, ya, meunan sampai beutrok 300 goe, bahkan bak saboh watée trok 1000 goe. Keupeue seulaweuet-seulaweuet nyan? Nyan Teungku indikasi bahwa kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa mencintai Nabi hukum jih wajib. Kon jeuet tacinta, kon jeuet han. Nyoe hana pilihan, mesti cinta. Karena cinta kepada Nabi menyangkut dengan keimanan. Sedangkan iman perlu tapeulihara. Ngon iman geutanyoe seulamat donya akhirat. Oh, tahu bak Allah hana meupuwoe iman, tapi meupuwoe desya. Nyoe geutanyoe teungku pasti rugoe di akhirat. Neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala dalam kitab suci Al-Quranul Karim, Bismillahirrahmanirrahim. "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Bahwasanya soe mantong nyang woe bak Allah, artinya ka maté, tawoe bak Allah, keudéh meurumpok ngon Allah di akhirat. Peue tapuwoe? Mujriman, dosa tapuwoe. Nyang tapuwoe lé tanyoe adalah keujahatan-keujahatan, maksiat-maksiat nyang pernah takumpolkan lé geutanyoe, talakukan lam donya meunurot geutanyoe gét. Tapi bak Allah kadang ka geupandang maksiat dan jahat. Maka ureuëng nyan, fa inna lahu jahannam. Maka sesungguhnya ureuëng-ureuëng nyang puwoe desya woe bak Allah, maka ureuëng nyan menjadi penghuni jahannam. Kiban kondisi dalam jahannam, la yamutu fiha wa la yahya. Han maté-maté trok keudéh. Andai kata tanyoe lheueh maté lam donya, uroe dudoe tawoe bak Allah trok keudéh, jeuet keu asoe neuraka. Geutiek lam neuraka, sigoe tiek kontan maté han lé udeb. Lôn pike lôn sigoe sagai meukarat. Watée teungoh tutong nyan sagai sigoe, peu kheueh habéh umu teuh keulayi 15 minét atau teungoh jeuem, nyan lôn kira lôn, nyan mantong ubeuet risiko. Tapi kon meunan, sabe-sabe laju udeb. La yamutu fiha, hana maté tanyoe dalam neuraka jahannam. Meunyoe tanyong lé ureuëng pakon han maté, sabab akhirat kon teumpat maté. Maté di donya, nyang keujeuet teungku nyang lam donya nyoe udeb siat sagai nyoe udeb seumeuntara, kareuna nyoe gohlom geukira udeb nyang seubeuna. Pakon gohlom udeb nyang beutôi lam donya, kareuna maté-maté dikeue. Mantong na maté dikeue. Udeb nyang beutôi adalah udeb nyang beuna, óh tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunyoe hana udeb, hana maté, ma udeb. Udeb nyang jeuet keu udeb lam neuraka, la yamutu fiha wa la yahya. Kon maté, kon udeb. Andai kata maté laju sabe-sabe sideh, hana peusoalan. Nyoe udeb sabe-sabe, tapi han jeuet keu udeb, kareuna udeb lam siksa Allah. Naudzubillah min zalik. Ya, maka kiban cit teuma, peue solusi teuma? Tawoe tapuwoe iman. Wa may ya'tihi mu'minan. Nyoe keubalikan daripada nyan ureuëng syik lôn tuan. Soe nyang woe bak Allah dipuwoe iman. Nyoe keuh iman payah tajaga beuseulamat. Ya, teumasok tameuiman keupada Rasulullah. Bahwa tacintai Nabi, iman keupada Nabi, peue nyang peugah Nabi beutôi. Nyan makna na tameuiman. Ya, lagée tanyoe tapatéh haba sidroe-droe ureuëng, tagalak keu sidroe-droe ureuëng, peue na peugah hana patéh. Ilôn geutasayang geuh nyan, tapi peue na peugah hana deungoe, nyang pané nyoe nyan. Tanyoe cinta keupada Nabi, nyang peugah lé Nabi beutôi, nyan iman keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa may ya'tihi mu'minan, soe nyang woe bak Allah dipuwoe iman, fa ulaika lahumud darajatul ula. Mantong bunoe tanda geupuwoe iman toh na bukti, qad amilas shalihah. Na amai saleh. Ha, amai nyang gét-gét nyang teukeureuja lam donya, nyan bukti keimanan, umi meutuwah ayah nyang berbahagia. Meunyoe ka lagée nyan keujadian, fa ulaika lahumud darajatul ula, keupada ureuëng nyang geubri deurajat manyang ulée Allah. Ya. Jannatu adnin, nyang keu nyan deurajat manyang di akhirat geupeutamong lam syeuruga lé Allah. Jannatu adnin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, kekal di dalamnya. Wa zalika jaza man tazakka, nyang keu lagée nyan balasan Allah keupada ureuëng-ureuëng nyang peusuci jiwa droe, yakni tobat. Puwoe iman keupada Allah. Selanjutnya, keupada keuluwarga Nabi, zuriet-zuriet Nabi mandum tapeumulia. Keuluwarga Nabi bék tacaci, bék tahina, bék taupah cerca. Uroe nyoe bak media sosial, uroe nyoe mansok mandum ureuëng beubaih peugah haba. Nyang teumuléh-teumuléh, nyang teumeunak-teumeunak, nyang kheun keu gob, kheun keu gob, ka beubaih that-that. Óh lheueh nyan nyang kheun keu ureuëng, bahkan keuluwarga-keuluwarga Nabi beuhôi teunak sabab ka lewat media sosial. Kemerdekaan mengeluarkan pendapat. Naudzubillah, hana lé teungku ngon saringan, hana pakai saringan. Tanyoe-tanyoe ureuëng nyang yö keu Allah, yö keu uroe kiamat, yö keu neuraka, beupakai saringan peugah haba. Peubuet beuna filter, peugah haba beuna saringan. Sabab setiap kalimat nyang tapeuteubiet, nyang meureukam ngon gét geuulang singoh di akhirat, yue deungoe bak geutanyoe lé Allah. Nyoe nyang kapeugah kah lam donya. Nyoe nyang kapeubuet kah lam donya. Na catatan mandum mi, Nyang malam nyoe neujak keunoe na catatan, singoh geupeuleumah catatan nyan, "Hadza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq." Enggak bisa diragukan. Nyang kitab-kitab, kitab nyang geusodorkan lé Allah, geuyue lam bak geutanyoe, "Iqra kitabak," baca kitabmu, baca, baca. Man pane man tulisan nyan, pane teuma tatuléh nyan, peue tatuléh di akhirat? Kon, inoe geutuléh. Soe tuléh? Malaikat. Meugrak teuh ka geutuléh. Peue atra takeureuja, nyoe lôn jak u dayah. Ya Allah, malam nyoe lôn jak u dayah. Na pengajian malam nyoe lôn. Na gurée malam nyoe dayah. Meuitôh lé ujeuen. Itôh ujeuen rudok u lanteue maté lampu, lampu ulan banjir bak dayah. Hana jadi, nyan pahala ka meutuléh. Han geuli lé, nyan hana model meunan malaikat meunoe. Oh, hana jadi, ka keuh, tahapus lé, hana meunan. Nyang ka geutuléh bunoe. Nyang taniet bak buet geuh geutuléh pahala. Ulôn ka trok tajak lagée nyoe. Nyoe mandum ka lheueh geutuléh lé malaikat, singoh tinggai tabaca. Peue malaikat teuma nyan? "Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun." Bagi gata na dua droe malaikat pencatat, kiraman katibin, raqib atid, ya'lamuna ma taf'alun. Peue makna ya'lamuna ma taf'alun? Nyang ata geutuléh lé malaikat nyan, nyan ata geuteupeue keu rekayasa. Asai teukeureuja teutap geutuléh lé meureuwée, kon geujak tamah-tamah, kon geujak tuléh ata hana, atau ata na hana geutuléh, kon meunan. Nyan hana peureulée taragu nyan. Artinya, mereka mengetahui apa yang anda kerjakan. Kemudian hadirin berbahagia kepada sahabat Nabi, sahabat Nabi jai that-that. Meuribée sahabat Nabi, le that-that sahabat Rasulullah nyang syahid bak jalan Allah, nyang hamilul Quran, nyang hafizul Quran, nyang qariul Quran, nyang mufassir, muhaddis, jai that-that nyang woe bak Allah, jai that-that sahabat Nabi, sedangkan peuet droe nyan Khulafaur Rasyidin. 10 droe sahabat Nabi singoh insya Allah tamong lam syeuruga Allah, muda geupeumulia lé Allah. Ya, meunan mi kalon sahabat-sahabat Nabi. Keupeue tapeugah nyan mamu panyang beuh? Óh tingkat sahabat Nabi lé awak lawét nyan ijeuet na. Ijeuet peusaban ngon jih. Alah sahabat Nabi keu ureuëng cit saban lagée geutanyoe, empat peusaban lagée geutanyoe, empat dah. Kiban cara saban ngon geutanyoe. Di ureuëng nyan mi rela habéh harta, nyawöng, keuluwarga untuk agama Allah. Geutanyoe habéh, ubé habéh, nyang ubé habéh kan. Ilôn hana peue teungku, ilôn na droe, na lôn likot, peubuet laju. Habéh, ubé habéh. Gaya likot. Habéh tanyoe, lagée nyan gawok lom. Teusut lidah-lidah tanyoe. Sampai gaya likot. Geutanyoe tuwoe tadeungoe deh keu na lôn likot. Padahai peue keu na lôn kujak lôn likot. Padahai keu kujak u likot keu ngon tuwoe teuh. Nah, keu sahabat nyang keujeuet tameurakan tameungon cinta dan benci karena Allah, beukarena Allah. Pakon digalak keu geutanyoe? Kon karena beulanja. Karena beutôi. Karena óh silap hana seumayang tatem peuingat. Galak meungon teuh. Ilôn balom ngon umi jih, ngon ibu jih, ngon bapak jih, ngon abang jih. Maka kayém that geubri naseuhat keu lôn. Nyan teukesan udeb nyan rakan. Nyang tem peuingat nyoe óh lalée. Ya, jadi nilai sahabat bukan pada materi, bukan pada uang, bukan pada benda, tapi ketika geutanyoe ka teuledor, tanyoe ka agak meunyimpang bak kalon lé ngon tanyoe. Ngon tanyoe na iéleumé geuh, óh geulhô ngon iéleumé gobnyan ka meuri meunyimpang buet teuh, geuteugor tanyoe. Payah takheun teurimong gaséh. Teurimong gaséh rayeuk that dum tuah gurée meutuah neutem peuingat lôn. Nyang keunyan bék watée kayém geupeuingat hana meungon lé. Hai kumeungon ngon teungku nyang peutumpu salah sabe geupeuingat geutanyoe. Ha, ka keu meungon tapi-tapi paih daripada paih tu. Mangat paih teungoh lam syeuruga. Hai syeuruga teubotu. Syeuruga teuuem. Kemudian ureuëng syik meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, baik ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin, nyoe jameun akhé teunak ulama ka biasa. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, neubi aneuk-aneuk lôn nyang ka hadir di sinoe. Adoe-adoe lôn, adoe-adoe lôn, ayah-ayah lôn, umi-umi lôn, syedara lôn nyang ka na keunoe. Neupeuseulamat lidah, ya Allah, bék roh awak nyoe untuk ya ureuëng nyang teunak-teunak ulama. Al ulama'u habibullah walau kana fasikan. Nyang keududukan ulama bak Allah geupeugah lé Nabi, ulama nyang geunaséh Allah walau lah adalah ia ulama itu dalam hal keadaan fasik. Ka fasik sidroe ulama meunurot kacamata agama, meunurot pandangan Allah, nyoe ka fasik, nyoe ulama nyoe. Tapi mantong geugaséh lé Allah. Bék roh geutanyoe, oi gob kamoe teunak, bah tanggong jaweueb keudroe droen bék roh, nyang lôn pingat droen nyoe, kareuna ka undang lôn, yue pingat droen lôn pingat, singoh lusa neupingat lôn. Bék roh droe na nyang beubahgia. Oh, na salah, na silap, ulama juga manusia, nyang peureulée mangat objektif, jak meurumpok tanyoe. Ya, bék niat teunak teungku, pahala di gohlom na, dosa ka na, naudzubillah. Kemudian demikian pula kepada ulama zaman, gurée-gurée geutanyoe nyang mantong udeb sampoe 'an malam nyoe, alim ulama, baik nyang na di daerah geutanyoe inoe, di meunasah geutanyoe, di keucamatan geutanyoe Simpang Lhée, di Pidie geutanyoe, di Aceh geutanyoe, di nanggroe geutanyoe, bahkan lam dunia. Sabab bandum ulama, jameun watée lôn beuet-beuet bak gurée Paloh, geukheun lé gurée lôn, "Hai Teungku Yusri, gurée droeneuh keu lôn mantong." Ilôn teuingat sabe nyan. Man soe-soe jih gurée lôn, Abi, ubena ulama neubeuet hana neubeuet langsong nyan gurée droeneuh. Geuh, Abi, insya Allah. Sabe lôn mat ata nyan, lôn sabe-sabe lôn ingat. Maka muliakanlah orang lain supaya anda dimuliakan. Peue lom orang lain nyan? Ulama. Nyan meunan. Ureuëng syik meutuah yang berbahagia, doa geutanyoe kepada Walid nyang ka neuwoe bak Allah, nyang ka neutinggai geutanyoe, neutinggai keuluwarga, neutinggai murit, neutinggai gampông, neutinggai santri, neutinggai teumpat nyoe, tameulakée bak Allah sabe-sabe Walid beuneutueng lé Allah sibagai hamba, beuneugaséh, beuneusayang, óh geubangkét uroe dudoe beujeuet keu asoe syeuruga. Gurée-gurée lôn, para dewan guru, ummi yang ditinggalkan oleh beliau, para anak-anak beliau, semuanya yang kami muliakan. Kemudian Bapak Mukim, para geuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat, sekretaris gampông, pemuka agama, pemuka adat, para pemuda dan pemudi gampông meutuah nyoe, para santri agam dan inong, kemudian wali santri, ummi, ureuëng majelis-majelis taklim, ureuëng beuet-beuet keunoe bak dayah mulia nyoe, nyang ulôn tuan muliakan, teurimong gaséh keu droeneuh nyoe ka neupeucaya ulôn tuan. Terutama aneuk-aneuk muda droen ka neukirém bak lôn untuk nyang meurumpok lôn yue pidato malam nyoe, ubé-bé jeuet, ubé-bé ék, insya Allah akan lôn sampaikan. Yue lôn pidato, lôn harab bak gurée lôn nyang na inoe, bina gurée nyang ka hadir, peue harapan lôn, neumeudoa keu lôn. Neumeudoa keu lôn malam nyoe gurée meutuah, peue nyang lôn peugah, sikrek dua, beuna faedah. Beugeubi paséh lidah lôn lé Allah, beuteurang até, sehingga nyang lôn peugah nyoe beuna manfaat keu geutanyoe bék sia-sia. Sehingga até neuwoe eunteuk geutanyoe lé ureuëng hana jak, peue teuma geupeugah, hana tateupeue geupeugah. Meudroe kadang tateupeue. Bék sampai meunan. Ya, supaya mupeue, ya, bah lôn mantong peugah. Itu iya. Ya, neusimak beugét. Ya, nyoe rahmat Allah. Peureulée lôn tanyong sikrek, yue gohlom na pidato. Nyoe ka ujeuen-ujeuen meunoe, na rôh meuniek lam até, am deh, bék kujak meunoe. Na meunan? Oh, na. Ya, bék tagai-tagai meunan, beuh, lôn peugah meunoe, kalau geutuléh bék sampai geuhapus lé, beuh. Ya, nyoe sabar, sabar. Teuma tameudoa mantong, ya Allah, neubi watée keu kamoe malam nyoe. Nyoe kamoe dakwah mi'raj Nabi, ya Allah. Mulia that Nabi droeneuh, ka lheueh neupeumulia droeneuh. Bak droeneuh mulia hana mungken bak kamoe hana mulia, ya Allah. Maka neubi watée keu kamoe siat, nyang meunan. Ujeuen geubi laju lé Allah Subhanahu wa Taala nyan rahmat syedara tanyoe kadang na geumeulakée. Ya, meunan. Ujeuen itreun dakwah jadeh, alhamdulillah, tanyoe nyang penting ikhlas kepada keputusan, kepatutan dan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kru seumangat, lôn tuan berapresiasi pertama kepada para pimpinan dayah, para dewan guru, para geuchik, panitia, kemudian termasuk aneuk-aneuk muda lôn kalon, aneuk-aneuk muda droeneuh aktif membantu buet-buet lagée nyoe rupa. Lôn tuan berapresiasi keupeue mi hana mandum na ipeugét Isra Mi'raj, nyan peungalaman lôn mubalek. Hana mandum. Nyan 1 Muharram eunteuk, nyan na, tapi hana mandum ipeugét na rata, na saban lagée Maulid. Hana mandum na ureuëng peugét deuk nyoe malam nyoe Bara'ah ipeuingat bak ureuëng. Ya, meunan, teuma maka lôn berapresiasi supaya aneuëk geutanyoe óh rayeuk jih singoh teungku hana aneh ngon buet nyoe. Sabab nyoe teungoh ipeuaneh-peuaneh lé gob. Teungoh ipeuaneh lé gob. Peue nyang tapeugét lé geutanyoe ureuëng Islam nyang aneh bak gob. Nyang teumasok ban-ban nyoe trok jak beuet aneh. Kak Mega tanyoe Jakarta sampai sakét geupike keurumpok. Cupo Mega, keurumpok lé geubeuet. Geupeugah lagée, "Kapan habis ngaji itu? Kok nggak bosan-bosan ya?" Nyan cupo meutuah. Rupanya umu, eh? Nyan galak trok bak beuet hireuen geuh, geupike na awak beuet sabe.